Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning August shata praw 2 ya shana shiga ni hpe ngai Shayi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Mungmyit Sinli ga ginra Muse Namhkam lam lapran, Jelen Mangkang mare makau kaw, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni August 2 ya shani, hkying 10 manit 30 daram kaw nna laja lana gasat poi byin ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. TNLA ni dap jung shara jahkrat nga ai Yute Taw maga de Myen hpyen gumshem dap ni htu shatut htim gasat lung ai majaw, TNLA hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin wa ai re hte, shiga hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ai re. Mungmyit Sinli ga ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni lai wa sai July shata htum wa maga kaw nna gasat poi ni jahkring hkring bai byin wa nga ai rai nna, gasat poi byin ai shara ni gaw mung mare masha ni nga ai mare makau grup yin hkan re majaw, mung mare masha hkra gala hkrum ai lam, si sum ai manghkang ni mung jahkring hkring byin hkrum nga ai re. Lai wa sai July 25 ya shani hta mung, Nam Um Sai Hkau mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni laja lana gasat poi byin ai aten, Myen hpyen gumshem dap ni gaw helicopter hte mung mare masha nga ai mare kahtawng ni de gap gasat bun ai sha n-ga, laknak kaba ni mung hkrup mara gap shadam ai majaw, palawng amyu sha la langai asak si sum mat ai re hte, dai shani hta sha Nam Um hte Dima lam lapran kaw Myen hpyen gumshem dap ni Dima mare na pawng ramma la marai lahkawng hpe mung mara kata rim zingri sat kau ai re hpe shi sawk kalang tang madun da ai. Hpakan Namya mare baw kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit shagit kaw August 2 ya jahpawt kaw nna lai wa lai sa mawdaw singke ni hpe azin ayang sawk jep nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpung ni gaw hpabaw ga baw hte sawk jep ai lam tup hkrak n chye lu ai rai tim, jahpawt jau aten kaw nna dai shagit hku lai wa ai mawdaw singke ni yawng hpe laja lana azin ayang sawk jep nga ai lam chye lu ai. Dai shagit hta lai wa lai sa ten ni hta mung, Hpakan de na yu wa lung wa mawdaw ni hpe sawk jep nna gumhpraw hta sha ai lam ni galaw ai sha n-ga, jaksau n-gu malu masha htaw shalai ai mawdaw ni hpe mung jahkring hkring n lai shangun ai sha pat hkum da ai lam mung galaw nga ai re. Dai zawn sha Kamai kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap masat 331 hte ginra Pyithu Sit pawm hpawm n-gun 15 re ai hpyen hpung ni mung, sanat laknak hkying hku hkrak pu hpun la nna, August 2 ya shani hkying 11 aten daram kawn hpang nhtawm, Jam Mai Bum ginwang jaw, Jeren Ninghtawng Lai Nawng Hka mahkrai pawt na, Sau Seng Shawng kaw shara sa jahkrat hkap nga nna, lai wa lai sa mawdaw kaji kaba ni yawng hpe azin ayang sawk jep nhtawm, htaw tawn da ai gun rai hpan hta hkan nna, gumhpraw atik anang hta sha ai lam hkrun lam masha ni kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn, Wunpawng Mungdan kata, Kani Namhpam Pat Jasan Magam Bungli hpe n-gun jat galaw nga ai hte maren, Dingdung Ginwang Ginjaw, Mali Hku Ginra Daju, Pat Jasan Komiti masing kata, dawn dabang hpaw nna, Pat Jasan Magam Bungli hpe n-gun jat galaw nga sai re hpe chye lu ai. Mali Hku Ginra Daju, Pat Jasan Komiti hta Sumpra Bum Ginwang, Njang Yang Ginwang, Putau Ginwang, Nawng Muk Ginwang lawm ai rai nna, magam bungli hpe Pat Jasan Jum Hpajang Komiti lam masan ya ai kata, magam bungli ni hpe mahkri shawn galaw nga ai lam, Mali Hku Ginra hta Kani Namhpam dawn dabang hpe mung hpaw da lu sai hte, dawn jasan dabang hta tinang myit hte sa du nna, dawn jasan la ai ni law malawng nga ai hte, nkau ni gaw Pat Jasan bungli shang nga ai aten, rim la lu ai ni mung lawm ai rai nna, ya aten Mali Hku Ginra Daju, dawn jasan dabang hta dawn jasan hkam la nga ai masha, marai 30 daram nga sai lam, Mali Hku Ginra Pat Jasan masing hte seng nna lit nga ai salang ya na zawn tsun ai. Mali Hku Pat Jasan dawn dabang hte seng gaw ndai hku rai nga, ya anhte buga ginra ni hta e, Namhpam lusha hpe e, nkau mi dut ai, nkau mi gaw ndai lusha nna, Namhpam lam hta e lam dam mat ai ni, law law nga ai i, dai ni hpe e, nang hpam kaw nna anhte ni hkye mawai la nna, masha kaja de e shabyin na yaw shada ai rai nga ai. Dingdung ginwang ginjaw hta e anhte nang hpam pat jasan hte seng ai magam bungli hpe e, ndai ya, dingdung ginwang ginjaw, kani nang hpam pat jasan komiti hte e ginwang shagu na pat jasan komiti ni ta gindun, bai na ndai ya, ginra daju pat jasan hte e ginra pat jasan ni, ginrun pat jasan ni ta gindun rai nna, ndai nang hpam hpe lusha jai lang ai ni, bai na dut mari re ni hpe ma anhte ahkyak la rai na ding yang, ndai hpe madung galaw taw nga ai. Rai na kani sun galaw, moya ginhtawng ta hta kani sun nga ai ten hta kani sun hkyen jasan ya ai zawn re ni mung galaw ga ai, ngu na tsun dat lu ai. Wunpawng mungdan kaja, kani nam hpam tsep kawp hkoi sai mat hkra, Karai Kasang a chyalai n-gun hte gasat shamyit kau na, kani nam hpam hpe mungshawa n-gun hpung tsun hte gasat shamyit sa wa na, kani nam hpam hpe yeng seng kau lu ai pandung de du hkra, gasat shamyit na ngu ai masing kaja, Mali hku ginra daju pat jasan komiti ni n-gun jat galaw nga ai re hte, Mali hku ginra daju pat jasan masing kata, shata mi hta yawm htum kani lusha masha marai lahkawng hpe dawn jasan lu hkra, masing jahkrat da ai re hpe shi sawk Uma Shi tang madun da ai.